Hong nek to lai vele buai kikam la lua, i la kihual thei ken. I thaw nuam tak i mu in tawng nga in, i Topa Jesu lungdam in nei in, nang kong i tang Topa nang i sawsel. Mangpha, mangpha, mangpha. Nau nek bang nuam tak i mu hi ciat in, dana ka nate nang hong phawng lo ding, nang a a nuam hi ciat in hun ahi. Mangpha, mangpha, mangpha. Minthanna tawh kizing khua bang khua teng, Jesu sung a site thawhkik mateng, minthanna tawh a hong pai kik mateng. Mangpha, mangpha, mangpha. Lai Siangtho simna hong nei ning. Thessaloni masa lian 4 neu 13 pan hong sim ning. Ahi hangin sanggamte aw, lametna nei lo mite a dah bangin na dah loh nadingun a ihmu khinsa mite thu thei lo a na om ding uh ka deih kei hi. Bang hang hiam cihleh Jesu si-in thokik hi ci-in i up mah bangin ama sungah a ihmu khinsa mite Pasian in Jesu tawh hong thokhawmsak ding hi ci-in i um hi. Topa hong pai dongin a nungta lai eite in a ihmu khinsa mite i makhialh peuhmah kei ding hi ci-in Topa kammal tawh kizui-in kong gen uh hi. Bang hang hiam cihleh Topa mahmah in vantung panin kikona tawh, vantung mi mangpa kikona tawh, Pasian pengkul ging tawh hong kumsuk ding hi. Tua ciangin Khazih sungah a sisa mite hong tho masa ding uh hi. Tua khit ciangin a nungta lai eite in amaute tawh huih lakah Topa dawn dingin meipi tungah hong kilato ding hi. Tua ciangin Topa tawh i omkhawm tawntung ding hi. Tua ahih manin hih thute tawh khat le khat tha na kipia un. Leisungah vuina, leisungah tuhna nei ding hi hang. Pasian in ama hong itna, a pilna le a cimna tawh kizui-in lei kong bawl lei-ah na ciah ding uh hi, a cih mah bangin eite in i it mahmah Pa Son Khua Zam pen Khrist sungah ihmutna Pasian in pia khin zo hi. I Topa Jesu a vangliatna tawh hong kum kik ciangin Pa Son Khua Zam in lungdam takin hong thokik ding hi ci-in i upna tawh kizui-in ama pumpi keimah Pasian nasempa Pastor Thawng Sian Mung in lei sungah ka vui hi. Ngai un, thusim khat ka hong gen ding hi. Eite khempeuh a ihmu cip ding hi kei a, i vekpi-in i kikhel ding hi. A nanung pengkul hong gin ciangin mitphiat kikal tomno sungin i kikhel ding hi. Bang hang hiam cih leh pengkul ging ding a, misite a muat thei nawn loin kithosak ding uh a, eite zong i kikhel ding hi. Bang hang hiam cih leh hih a muat thei pumpi in muat theih lohna silhin, hih a si thei pumpi in sih theih lohna silh ding hi. Tua bangin hih a muat thei pumpi in muat theih lohna silh a, hih a si thei pumpi in sih theih lohna a silh ciangin zawhna sungah sihna kivalh tum zo hi. Tua in Topa vangliatna ahi hi. Tuna phatna la tanna ni maw. Leitung mi khempeuh aw, phat un vantung mi honpin zong. Phat un Pa, Ta le Kha Siangtho. Vangliatna minthanna tawh kidim kote biak Topa Pasian. Topa tuni-in ah, hih Pa Zam Kok i luang Topa, hih taihan sungah kote in ah ka vui uh hi. Topa nangman thupha hong piaksak inla, ka Topa Jesu hong pai kik ni dongin a susia thei nam khempeuh tawh na kipelhsak ta in. Ka Topa Jesu hong pai ni tak ciangin vankim lai-ah mi siangthote tawh, vantung mi siangthote in hong paisuk ding a pengkul hong mut ding hi. Tua tak ciang hante puakkhamin mi siangthote tho ding ahih manin, thawhkik ni tak ciangin a kihel dongin Topa, hih han nangman nong kepsak inla vantung mite na cingsak tawntung ta in. Nangma hoihnate Topa, tua ni tak ciang ko hih lai-a sikha khempeuh tawh a mu thei dingin zong thupha hong pia lai ta in. Tuni a sikha hong pai Pa Zam i sanggam u le naute ahi zongin, a uap pawlpi mite le Topa khuasung it le ngaihte ahi zongin, Topa hih lai-a om thei lo a suan a khakte tungah ahi zongin, Topa nangma kiang pana hong pai a tawntunga itna thupha ahi zongin, Jesu Khrist i tatkhiatna thupha ahi zongin, Kha Siangtho tawh kipawlin Kha Siangtho deihna bang nuntak theihna thupha ahi zongin, amaute tungah om tawntung ta hen. Amen. A man ta hi guai. Pa Son Pum, Son Khua Zam mate. Kum 69 tawh kisai video tua ciang tawh tawlngai ni maw le.